Eis-Prezidente Autoridade RAEOA Mari Alkatiri no Arsénio Bano presta deklarasaun iha Ministériu Públiku kona-ba kazu fornesimentu bee ba komunidade iha Ataúro. Segunda ne'e mais ou menus tuku 9 dadeer, eis-Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri no Arsénio Bano, to'o iha Ministériu Públiku Colmera, hodi presta deklarasaun ba prokuradór titulár kona-ba kazu fornesimentu bee moos ba komunidade Ataúro iha tinan 2014. Hafoin presta deklarasaun, Mari Alkatiri lakohi fó komentáriu ba mídia, tanba prosesu ne'e iha hela segredu justisa. Ne'e lei maka bandu ha'u. Nune'e mós jornalista sira halo konfirmasaun ho advogadu Arlindo Sanches ne'ebé sai defeza ba Mari Alkatiri, maibé la fó komentáriu. Mari Alkatiri presta deklarasaun besik oras 4, hafoin ne'e Ministériu Públiku kontinua kedas rona Arsénio Bano, ne'ebé akompaña husi nia advogadu Marcelo da Rosa. Sidadaun balun ne'ebé servisu iha Ministériu Públiku ne'ebé lakohi publika nia identidade informa, prezensa Mari Alkatiri no Arsénio Bano iha Ministériu Públiku ne'e atu hatán ba projetu fornesimentu bee moos ba komunidade iha Ataúro, tanba alegadamente eis-prezidente Autoridade RAEOA halo adjudikasaun direta ba kompañia ida hodi fornese bee moos ba iha fasilidade públiku sira, eskola, sentru saúde, ho igreja iha Ataúro, maibé kompañia la finaliza projetu ne'e no la iha relatóriu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.